Da ni'n gweithio yma ar y cyd efo Dŵr Cymru ar prosiect Menai Shellfish. Da ni'n creu tanc dal dŵr newydd o dan yma yn Hirel ym Mangor ar gyfer atal dŵr storm mynd fewn i'r fennau mewn achlysuron difrifol. Fel rhan o'n waith i, dwi yn cyfathrebu efo gymuned a cynghorwyr a ysgolion lleol ynglyn â'r gwaith da ni'n neud. Da ni'n buddsoddi mewn rhydwaith dŵr gwastraff a dŵr glân, a fy rôl i wneud siŵr bod y gymuned yn ymwybodol o'r gwaith ac yn gweld y buddion o'r gwaith yna hefyd. O dydd i dydd, dwi'n delio hefo lot o pethau sy'n amrywio o delio efo materials, procurement, ond hefyd dwi'n licio fynd ar site a gweld beth sy'n mynd ymlaen fan'na efo'r hogiau. Bach o groundwork sydd, bach o bod dim rili, mae'n nod i gallu newid o wyth o loris i gallu treinio, bod math o helpu'r hogiau, bod yna gallu siarad ddeall. Mae'n dibynnu os ydych chi'n mynd i fewn fatha designer neu os ydych chi'n rhywun sy'n eisiau mynd i wneud gwaith fatha site engineer, ond swn i'n dweud hoffi mathemateg, hoffi dylunio, hoffi cyfathrebu efo pobl. Mae sgiliau cyfrifon yn bwysig, sgiliau dall a thrin contracta, sgiliau cyfathrebu a sut i ddeall a delio efo pobl mewn ffurf busnes. Felly mae lot o sgiliau trafodaethau trin y trafod busnes yn amlwg iawn o hwn y swyddi. Mae'n gwmni eitha mawr a mae'n amrywiaeth eang o swyddi. Os ydych chi'n gweithio yn y maes HR, IT, neu os ydych chi allan ar y safle o ran project manager, neu QS, neu allan yn gwneud y gwaith adeiladu hefyd yn dreifio peiriannau, neu gwaith arbenigol os ydych chi'n sôn dan seiri, a gweithio'n agos efo'r cyhoedd. Mantais. Agos adra. Ydy i fi mynd yn byd. Dwi'n nabod yr ardal, so dwi'n gwybod sy'n problem mynd i lle bynnag maen nhw'n gyrru fi i wneud y gwaith. Mae gennych chi yr awyr agored. Fel rhan o'n waith i, dwi'n cael bod allan yn yr awyr agored. Dwi'n cael bod allan ar safle. Da ni'n cael defnyddio y Gymraeg yn gyntaf, yn aml hefyd, a da ni'n nabod lot o'r gymuned yn barod achos bod hi'n gymuned mor glos. I fi'n bersonol, mae yna fanteisiau mawr o weithio yn Gwynedd. Dwi'n cael bod adra fo'n heulu bob nos, dwi'n cael treulio amser efo'n ffrindiau, dwi'n cael cadw'n heini, chwarae rygbi a falle fel dwi eisiau cymdeithasu. Mae hefyd yn cael gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg sy'n bwysig iawn i fi yma yng Ngwynedd. Mae trafeilio ddim rhedd rwg rhag o'n i'n gweithio yn Lloegr. So y peth fwyaf fi yw trafeilio, ac mewn Gwynedd mae'n sydd neis fyd fe lot o mynyddoedd. Yn sicr, mae gennym ni wahanol mathau o ffyrdd fedrwn ni helpu datblygu ein staff ni'n fewnol ac o allanol. Mi'n ddeud si rewn i Dŵr Cymru yn allanol a dwi wedi cael yr holl training a popeth dwi angen i ddallt ac y diwydiant yn fewnol. Oes yn bendant nes i ymuno yn 2019 fel uwch syrfiwr meintiau, a dwi wedi datblygu hynna i fynd yn reolwr masnachol i adran y Gogledd. Felly mae yna'n bendant y gyfleoedd i ddatblygu dim ots lle ydych chi'n dechrau. Oes. Gan bod o'n gwmni eitha mawr a maes eitha eang o ran lot o elfennau gwahanol. Mae yna amrywiaeth o gyfleoedd a mae yna swyddi i bawb o bob cefndir a bob gallu. Wel, i mi, y peth gorau yw bod fi'n cael gradd allan o ni. So ar y funud dwi'n gwneud HNC yn Civil Engineering ac wedyn ar ôl hwnna gobeithio wneud gradd mewn Quantity Surveying, so mae hwnna'n rhoi'r amrywiaeth. Hefyd yn y diwedd dwi eitha gweithio tuag at chartership hefyd, lle mae'r cwmni yn dweud da efo hwnna. So ar y funud dwi'n gwneud trainee chartership, sef basically beth ti'n gwneud pan ti'n fwy senior, ond bach fwy haws i dod yn abod y cwestiwn a felly. Mae rhywun yn datblygu sgiliau a datblygu sgiliau, dysgu beth newydd a camddi'r llefydd gwahanol a gweld llefydd gwahanol a cyfarfod pobl gwahanol. Dwi'n meddwl Dŵr Cymru yn reit dda os ydych chi eisiau developio eich gyrfa achos ydych chi'n gorfod aros yn yr un department, mae yna llwyth o gyfleoedd gwahanol so chi'n gallu cael
'swn i'n gallu trio gweithio yn yr adran dŵr wast, neu 'swn i'n gallu trio mynd i'r lle gwyddoniaeth, so ia. Yma'n Griffiths mae yna griw ifanc brwdfrydig iawn yma'n gweithio. Da ni gyd o gwmpas yr un oedran ac efo'r un brwdfrydedd ar gyfer ein gwaith. Da ni'n gweithio'n galad, ond hefyd mae yna ddarn cymdeithasol da iawn yma, pob yn ffrindiau, pob yn cyd-wneud. Da ni gyd yn sy'n ymlaen yn iawn, lly. Profiad gwaith ydy'r ffordd gorau, fel bod chi'n cael dallt y math o waith ydych chi'n ei gwneud. Dwi'n meddwl bod o'n werth weithiau gwneud hefyd placements. Definitely work experience. A os ydych chi'n licio un aspect o'r gwaith, mae yna definitely areas arall sy'ch chi gallu mynd i. Dwi wedi bod yn designer, do hwnna ddim yn siwtio fi mor dda, a dwi wwan yn gallu mynd ar site a wneud mwy o waith, darparu gwaith a coordinatio gwaith rhwng contractors a clients drwy'r Cymru. Mae bob diwrnod yn wahanol, mae yna gyfleoedd diddiwedd yma, mae yna amrywiaeth o bob dim, o bob math o waith. Felly swn i'n ysgogi pobl fynd ar brofiad gwaith yn bendant. Dydyn nhw fynd i drio y diwydiant, mynd i weld sut mae bethau'n gweithio, a siarad efo pobl profiadol a gweld be maen nhw'n feddwl o'r diwydiant a beth i tips nhw. Mae yna ambell i beth, swn i'n dweud, a stereotypes o feddwl bod yna mond dynion sydd yn y gweithle yma. Fel ydych chi'n gweld, mae yna ferched hefyd. Dydy o ddim yn ddiwydiant sydd yn stereotypical o gwbl. Mae gennych chi lot fawr o wahanol bobl o wahanol oedrannau, wahanol cefndir. So ie. Mae yna pobl yn meddwl dos am llawer o genod yn civil engineers, ond mae yna mwy a mwy o genod yn dod i fewn i'r sector i weithio, a mae yna 2 o graduates newydd gychwyn gwaith yn Dŵr Cymru mis Medi, a mae'r 2 yna yn 2 merchaid sy'n gweithio yn y Gogledd. Yndan, da ni'n gweithio yng Ngogledd Cymru, mae yna lot yn y cwmni siarad Cymraeg, da ni'n mwynhau cynnal cyfarfodydd drwy gyfrwng y Gymraeg lle da ni'n gallu, os di o'n gyfarfod mewnol neu efo clienta. Bwysig iawn i fi ar lefel personol ag i'r cwmni dyma bod ni'n gallu siarad yn iaith ni'n yn y gwaith. Dwi'n defnyddio'r Cymraeg yn yngwaith i bob diwrnod. Mae'n fanteisiol ofnadwy pan dwi'n siarad efo y gymuned. Dwi allan y gymuned yn aml yn egluro prosiectau da ni'n gwneud i bobl lleol. Yn aml mae gen ti rywun sydd yn teimlo fwy cyfforddus siarad Cymraeg. So mae'n bwysig cael bod yn rhugl yn dy Gymraeg i allu gwneud y gwaith yna. Yndw, 100%. Yn enwedig os da ni'n mynd ar site neu mynd ar tir ffermwyr neu gorfod gweithio'r agos efo counsellors, mae'n bwysig ni allu cyfathrebu efo nhw'n ei iaith cyntaf. Wel, yn enwedig efo Griffiths, mae lot o bobl yn siarad Cymraeg, ac mae'n da bod dwi'n gallu cyfathrebu efo pobl sydd a falle ddim mor hyderus siarad Saesneg, ac maen nhw'n gallu cael geiriau nhw allan gwell yn Gymraeg. Mae'n fwy haws i mi wedyn i siarad yn nhw, a wedyn be bynnag mae'r problem dwi'n siarad amdan, wedyn mae'n gallu arwain at solution gwell, os da ni'n gallu cyfathrebu'n gwell, obviously. Mae'n hynod o bwysig yma i ni yng Ngogledd Cymru yn bendant. Da ni yng Ngwynedd efo yma wan ar y safle yng nghalon Cymraeg Cymru mewn ffordd. Da ni yn ffeindio bod siarad a trafod busnes yn y Gymraeg wastad yn helpu. Mae pobl fwy cyffyrddus yn y Gymraeg, felly mae'n bwysig iawn i ni fyny yma mewn hanfodol.